aleyküm, sayğı dostlar, vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! Siz bizlerni seyretesiz ve, demek, endi bilesiz, 2015 senesinde çıqqan ilk Yırla sazım programması ATR telekanalınıñ efirinde. Can yürekten epiñizni selâmlaymız ve sizlerge acayip qızlarımıznı taqdim etmege isteyim. Yaqında teşkil olunğan Qırım qızları bugün Yırla sazım programmasınıñ musafirleri. Ve elbette daim olğanı kibi bizim ustalarımız bizlernen beraberlikte Dilâver ağa ve Cemil ağa. Daa bir şeyni qayd etmege isteyim ki, sizler endi körgendirsiñiz, mına bizim studiyamızda da müit deñişti, yañı yıl, yañı müit ve ümüt etem, yañı ümüt, yañı ğaye ve yañı ğalebelernen belli olur. Biz ise yayınımıznı başlaymız ve Cemil ağa birinciden, endi biz yañı yılda ilk sefer efirge çıqamız, ne aytmağa ister ediñiz bizim seyircilerimizge? Eñ birinciden, elbette, hayırlamaq ister edik. Barsın bu yıl bahtlı-çastlı olsun milletimiz. Milletimiz eñ birinciden sağlam olsun. Ve o, menimce, simvol kibi, simvol kibi bir şey. Biz bizim Yırla sazım teleyayınımıznı sazlarnen başlaymız. Demek, adına lâyıq olğan çalğı aleti ve tek bir saz degil, atta dört saz, qıymetli dostlar, ve olarğa zil tutacaq, elbette, bizim kene de milliy aletimiz, bu dare. Cemil ağa, asılında, añlağanıma köre, bilgenime köre, sizge öyle ğaye keldi, işte, üç dülber, istidatlı qızımıznı birleştirip, Böyle bir, aytayıq, ansambl teşkil etildi. Elbet, Qırım qızları çalğı taqımı. Debüt oldı Tatlı ses konkursında. Endi seyircilerimiz diqqat ile baqqan soyları endi körgendirler, çıqışlarına qıymet keskendirler. Amma ileride, işte, teşkil olundı ansambl, nasıl planlar ve nasıl ğayeler bu aqta? Eñ birinciden, elbette, planlarımız qırımtatar milliy muzıkanen bağlı. Ve biz mahsus seçtik bu aletlerni. Bir zamanlarda o pek populâr aletler edi Qırımda. Demek, aşıqlarnıñ icatlarını alayıq, aşıqnı sazsız tasavur etmek pek qıyın. Ve biz bu ananeni devam ettirmek içün, inkişaf etmek içün, işte bir qararğa keldik. Çoqtan kerek edi. Lâkin, çoq yazıq ki, bizde mütehassıslar yoq edi. Şimdi menim talebelerime, qısmet olsa, işte bu nişanı, öyle de mümkün aytmağa, işte toldurmaq ister edik. Boş, bu boşluqnı toldurmaq ister edik. Pek güzel. Ve, sayı dostlar, endi laflardan keliñiz amelge keçeyik. Bizim, işte, vaziyetimizde bu, elbette, muzıka olacaqtır. Ve birinci olaraq bizde Mane, qayadan endiñ bugün, e? Aslında, Cemil ağa, manelerniñ adları bar edimi? Ya da o, işte, birinci satırlarğa köre? Elbet, elbet. Menimce öyle. Birinci satırğa köre adlandıra ediler manelerni ve çınların. Öyle edi. İşte, keliñiz diñleyik, sayğı dostlar, soñra, elbette, ayrıca yaqınca da bizim tanışımıznı devam eterik. Qayadan endim. Maneler yañğıradı, sayğı dostlar, biz devam etemiz ve men aytıp keçtim, bundan evelsi yaqınca tanış olurmız. Demek, Cemile ağa, Qırım qızları, endi biz kördik, añladıq, üç dülber qız, istidatlı qızlarımız, biz aytıp keçtik. Ve yaqınca tanış olayıq, elbette, Reyana Kadırova bizlerde, Aziza Hacırahimova ve Melek Karikova. Añlağanıma köre, Melek siziñ qızıñız. Evet. Ve Reyana ve Aziza endi tatlı sesniñ, nasıl aytayım, tatlı seste büyük ğalebelerge irişken endi siziñ talebeleriñiz. Ve, Cemile ağa, Qırım qızları adı, demek, sıñır qoyulmadı bu yerde, üç qızmı ya da başqa bir ad. Qırım qızları, men añlağanıma köre, demek, bu terkip keñleşe bile. Misal içün, dört qız, beş qız, altı qız. İnşallah, ebet, Qırımda qızlar çoq. Yavaş-yavaş ögrenseler milliy aletlerni de çalmağa. Ebet, men niyetlendim, ileride, elbet, bu çalğı taqımınıñ erkânında da diger milliy çalğı aletleri olsa, menimce, pek yahşı olur edi. Olarnıñ arasında, elbet, eñ birinci o, kemançe. Pek lâyıq bu çalğı taqımğa vurmalı çalğı alet ve Üflemeli çalğı aletler, olarnıñ arasında, elbette, qaval. Ve Cemil ağa, bilemiz, mına, balalar şimdi qatnay sizge, mında ATR telekanalına, ve ileride, demek, öyle olması mümkün, Qırım qızları böyle bir büyük milliy çalğı aletler ansambline çevirile. E, inşallah, elbet, elbette. Men onı közde tutam ve ileride, ebet, pek çoq ister edim, öyle olsun. Ve qızlar mına bağlamada, sazlarda çalalar, işte, siz nasıl seçildi ayrı-ayrı, işte, er bir qızğa olğan alet, bir şeyge, bir şeyge, işte, bilmeyim, bir de bir hususiyetlerge köremi ya da qızların, qızlar özleri sayladılar bu aletlerni? Bizde pek çoq milliy çalğı aletleri bar edi ve olarnıñ arasında, elbet, pek populâr edi saz, yani bağlama. Bir çalğı aletniñ adı bağlama, ekinci çalğı aletniñ adı saz, aşıq sazı da aytalar. İşte, neden başladı? Eñ birinciden men özüm yavaş-yavaş bir qaç yıl evel ögrenmege başladım bu çalğı aleti, aves ettim. Soñra maña baqıp Pek çoq bala istedi ders almağa. Ve şimdi maña aqiqaten de qatnaylar balalar, yavaş-yavaş ögretem. Riana, misal olaraq, bir üç yıl evel aldı bu çalğı aletni. Melek tek yazda aldı ve Aziza kene de bu yazda bu çalğı aletni aldı, seçti, begendi. Şimdi menim qolumda, misal olaraq, uzun sap bağlama. Qızlar bizde çalalar qısa sap bağlamada. Qızlarğa, menimce, o şahsiy menim fikrim, daa kelişe bu çalğı alet. Lâkin ileride, elbette, inşallah, şimdi bilem, Dilâverniñ de talebesi bar, inşallah, kemaçe de çalacaq. Elbet, biz açıqmız. Demek, öyle olması mümkün kene de, biz aytıp keçken kibi. Elbet, elbet, ve men pek çoq ister edim. Asılda böyle arzu, büyük qırımtatar milliy çalğılardan teşkil olunğan bir ansamblni tizmek. Elbet, çünki o farqlı bir tarz. Yani biz, milletimiz soñki yıllarda alıştı bam-başqa çalğı taqımlarğa. Yani bizde populâr oldı, işte, sintezator populâr oldı, gitara da çalalar, işte, klarnet, kemane ve ilâhre, akkordeon. Lâkin evel-ezelden bizde bu çalğı aletleri bar edi, onı biz er teleyayında tekrarlaymız, aytamız. Ve endi keliñiz bizim yırlarımızğa keçeyik. Elbette, olar bugün yañğıracaqlar bizim yayınımıznıñ devamında. Ve şimdi sazlarnıñ qol tutuvı ile diñleymiz Deñiz dalğasız olmaz degen, bu da halq yırı, e, Cemil ağa? Ve ondan soñra bizim subetimizni mıtlaqa devam eterik. Deñiz dalğasız. qızlarımızğa lâyıq yır, sayğı dostlar, beraberlikte diñledik Yırla sazım programmasında. Cemil ağa, men ise diñlegende böyle fikir keldi başıma, asılında bizim halq, añaneviy halq muzıkamız, muzıkamıznı talil etsek, ziyadece unison ile icra etile edimi eserler, mına yırlağanda, misal içün, ansambller, çoq insanlar yırlağanda? Elbet, şübesiz. Şübesiz, unison şekilde icra etile edi. Lâkin yigirminci asırda işte başladılar eki sesli, üç sesli ve ilâhre. Hani horlar meydanğa keldi, professional horlar. Ve elbet olar içün mahsus işlemeler yapıldı. Ve biz yahşı bilemiz, cenkten evel bir qaç tane cıyıntıq çıqtı. Halq muzıkanen bağlı ve anda bile eki, üç sesli eserler bar. Sizde öyle istekmi, niyetmi yoqmı, mına, misal içün, qızlarnen beraberlikte böyle seslerni bölüp icra etmege? Elbet, inşallah, ileride onı yapacamız. Lâkin daa bir mevzu bar. Bu mevzu aqqında bir qaç söz men aytmaq ister edim. Elbet, şimdi çoq yazıq ki, Halq muzıkamıznı yavaş-yavaş gençler, gençler degil de, aslında unutma başladı halq muzıkamız. Men qaç kere onı ayttım, bizde ruslar aytalar domaşnıye muzıtsırovaniye, o ğayıp oldı. Bu şekilde bir de bir evde Çalğı aletleri olsa, elbet, o evde qırımtatar halq muzıkası şübesiz yañğıray. Lâkin, misal olaraq, babası injener, anası injener, bir buhgalteri, bilmeyim, başqa bir zenaatnıñ saibi, elbet, o zaman tek imkânları bar magnitofondan, bilmeyim, kompyuternen, öyle diñleme. Lâkin, ebet, evde canlı muzıka olsa, o, menimce, pek yahşı. Ve neçün men şimdi bu mevzuğa keçtim? Şimdi bizde başlanğıç ve men pek çoq ister edim, esas ezgini yahşı ezberlesinler. O sebepten biz Bir tek ses icra etemiz, lâkin ileride, elbette, olabilir eki, üç ses. Demek, bu nasıl negiz, yani rusça aytqanda fundament, ve onı ögrengen soñra, onı, işte, pekitilgen soñra mümkün ileride. Birinciden onı unison şekilde tamamlamaq kerek. Güzel. Ve nevbette bizde endi Aziza Hacırahimova özü icra etecek, siznen beraberlikte. Bu yır Dağdan endi bir qozı. Bu yır asılındamı bir insan icra etilemi ve ne içün Aziza şimdi özü icra etecek? Şimdi Azizanıñ repertuarına bir çoq endi yır bar, çünki o qatnay, üç kere aftada maña qatnay. Ve ekseri alda, elbet, qırımtatar halq yırlarını biz tırışamız icra etmege, lâkin arada-sırada ve türk yırlar da bar. Bir qaç tane yırnı endi, endi icra etti. Sanadan icra etti, televizyon vastasınen icra etti. Bu yırnı pek begendi. Dağdan endi bir qozu. Aqiqaten de pek güzel, yahşı bir yır. Ve adet boyunca bu yırnı elbette toyun ekinci Künü? Künü bu yır çalına edi. Ve yañı kelin, kelin ve kiyevni uyatmaq içün mahsus bu yır icra etile edi. Endi farqlı-farqlı çalğı taqımlar bar edi. Bir de bir çalğı taqımda belki eki, üç adam icra etti, farqlı çalğı taqımda belki bir adam icra etti. Lâkin bizde televizion ve radio vastasınen bir qaç tane qayıtlar bar ve olarnıñ arasında tek bir adam icra ete. Men hornen daa işitmedim. Lâkin, lâkin ola bilir. E, demek keliñiz diñleyik, işte, eger bazı birleri şimdi yuqlamağa isteseler ya da yuquğa dalmağa isteseñiz, şimdi kerçekten de Aziza epiñizni uyatır, bu yır, işte, Cemil ağa aytqanı kibi, aynı bu urf-adetlerimiznen bağlı edi. Dağdan endi bir qozı. Beraberlikte diñleymiz. da burma boynuzı. Aç qara quzum quzunı, Doğdı da çoban yıldızı. Aç qara quzum quzunı, Doğdı da çoban yıldızı. Bağçalarda saçılır, Sırada sıra kesilgen. Bağçalarda saçılır, Sırada sıra kesilgen. Angi tüşünesiñ, çoqtan sözüñ kesilgen. Angi tüşünesiñ, çoqtan sözüñ kesilgen. Bağçalarda taşlama, taşlamanı taşlama. Bağçalarda taşlama, taşlamanı taşlama. Ta yaşın küçüciktir, ağlamağa başlama. Ta yaşın küçüciktir, ağlamağa başlama. Bağçalarda gül olur, Kün kelse o da solur. Bağçalarda gül olur, Kün kelse o da solur. Sevişmesi bir hiç degil, Ayrılması üç olur. Sevişmesi bir hiç degil, Ayrılması üç olur. Dağdan endi bir qozı yırı yañğıradı Yırla sazım programmasında. İşte, belki siz kerçekten de yuqlap qalmağandırsıñız. Bu yır ise, Cemil ağa aytıp keçkeni kibi, aynı bu yırnıñ yardımı ile kelin-kiyevni uyata ediler sabasına, toynıñ sabasına. Cemil ağa, men ise diñlegende biraz farqlı sesler eşitile, biraz qulaqqa işte, nasıl aytayım, Yañı kibi kele. Nenen bağlı bunıñ episi? O, bağlı arizalı seslernen, yani bağlamada öyle imkân bar, komalı seslerni alma ve aynı bu yırda biz qullandıq bu notalarnen, olarnıñ arasında üç komalı fa diyez bar edi ve eki komalı si bemol. Evel-ezelden, ebet, qırımtatar muzıkası komalarnen bağlı edi. Ondan da ğayrı, qırımtatar sanat muzıkasını, yani klassik muzıkanı alsaq ve ekseri alda bu bizim qanlarımıznıñ eserlerinde tamam şu komalar bar. Açıq-açıq, açıq-açıqtan körüne o komalar. Demek, biz şimdi diñledimiz o yılları, o asırları yañğırağan sesni, öyle mümkün aytmağa? Biz tırıştıq öyle çalmağa, e. İşte, tam böyle olmasa bile, lâkin kene de buña oqşağan sesler bar edi evelde. Busı pek güzel. Nevbette bizde endi türk, meşur türk yırı. Hekimoğlu, Türkiyede pek çoq populâr yır ve men bellesem, teleseyirciler de onı sıcaq-sıcaq qabul eterler. Bizde ekim aqqında, işte, Dohtor yırı var. Bu endi Nasıl aytayıq, olarnıñ atta oğulları aqqında Ekim oğlu yırı, Türkiye, türk yırı. Sayğı dostlar, keliñiz diñleyik, kerçekten de pek meraqlı. Ekim oğlu, sayğı dostlar, Cemil ağa, bilesiz, aqılıma ne keldi? Bu türk halq yırı, e? Elbet. Demek, evelleri de işte böyle ediler, insanlarnı, yigitlerni, demek, ekim oğlu diqqat ayırıla edi ekimlerge ziyadece, belki de, işte, zenaatlarına köre aynı munasebetler de tizile edi, ğaliba. Bu yırnı eşitkende öyle duyasıñ, ayrıca ekim oğlu aqqında söz Ve etse. soyadları da. Soyadları da, e. Ziyadece qızlar, demek, baqa ediler, bu kimniñ oğlu, Elbet, nenen oğraşa. Ayat öyle asılında. Asırlar keçe, amma bu mevzu daima yaşamaqta. Rıdvan bey, şimdi öyle degilmi? Şimdi de öyle. Onıñ içün men, men belledim, belki evelleri aqiqat ile zenaatqa baqmayıp, Adamğa baqa ediler. Lâkin bu şaqa, elbette, er vaqıt az ne deñişe. Biz devam etemiz ve endi bizde Aziza özü yırladı. Añlağanıma köre, şimdi Riyana özü yırlaycaq. Elbette, çünki Riyana endi tecribeli çalğıcı, öyle de mümkün aytma, tecribeli artist. Şimdi ünerini kösterecek. Ve Riyananıñ icrasında Bağa vardım nar içün. E, özü seçti bu yırnı. Riyana, elbette, ekseriy alda qırımtatar yırlarını icra ete, lâkin arada-sırada türk yırları da ola. O da sır degil, ileride Riyana da ister edi Türkiyege barma ve anda Tasilni anda devam tasilni etmege. devam etmege, ebet. Onıñ içün de, işte, repertuarında türk Elbet. yırları ayrı bir yerni ala. Elbet. Ve keliñiz diñleyik. Aslında, Cemil ağa, mına, em Riyana, em de Aziza, olar Canköy rayonından, doğrumı? Elbet. Ve Canköy rayonı pek semereli bu taraftan. Eñ çoq saz çalğan qızlar Canköy rayonında yaşay, demek. Yoq, şimdi, şimdi Aqmescitte de peyda, peyda oldılar, menim taleberim. Lâkin, lâkin olar daa gençler. Böyle tecribeli qızlar Canköyde demek. Olar biraz erte başladılar. Ve şimdi Aqmescitte de qızlar çalar. Qısmet olsa, sekizinci martqa biz bir programmanı, Mahsus yayın. E, mahsus yayını azırlamaq ister edik. Anda endi yañı Aqmescit qızları çalacaq. İşte bu, böyle bir kiçkene sırnı açtı Cemil ağa şimdilik. Amma aç közüñ, yum közüñ, şimdi martnıñ sekizi de kelir. Şimdi ise keliñiz Reyananı diñleyik ve onıñ icrasında türk yırı Bağa vardım nar içün. Bağa vardım nar içün, ben yandım, yar yandım. Bağa vardım nar içün, ben yandım, yar yandım. Gül qopardım yar içün, yandım gül bir tanem. El vurma, diz qırma, yüreğim yaralı. Beni baştan çıqartan o göz qaralı. Bağa vardım budanmış, men yandım, yar yandım. Bağa vardım budanmış, men yandım, yar yandım. Ah, bağa bülbül dadanmış, yandım. Diñledik bu yırnı, menim aqılıma ne keldi, Cemil ağa, bundan evel Ekimoğlu yırı yañğıradı. Mına endiden soñra Riana icra etken soñ, Riananıñ ana-babasını işte qalayda körgende ayttılar, aytarlar, bu anavı saz çalğan Riananıñ ana-babası. Endi işte er şey, nasıl aytayım, ailenen bağlı, er şey ailenen başlana, şübesiz. Ve Cemil ağa aytqanı kibi, keler öyle zamanlar, er bir qırımtatar ailesinde mına böyle sazlar, dareler, diger çalğı aletler olur. Ve Cemil ağa arz etkeni kibi, er bir kiçik olsa da bayramlarda ya da bir aileviy tedbirlerde bu aletlerniñ sesi yañğırar. Nevbette bizde, elbette, şimdi daa bir yır yañğıraycaq, aman-aman Bağdatlı. Bu, añlağanıma köre, ğaliba, qırımtatar halq yırı degil. Qırımtatarlarda bar aynı yır, aynı yır ve onı da şimdi şübesiz mümkün aytma, biz bu yırnı Türkiyeden aldıq. Çünki bir qısım bizde neçündir çalınmay. Lâkin bu yır pek çoqtan icra etilmedi ve añlağanıma köre, arhivlerde baqtım, bizde bir kimse onı icra etmedi. Yani ne televizion, ne radio vastasınen çoq yazıq ki, şekili yoq, yazılmadı. Şimdi biz çalacağımız türk variantını, lâkin sözleri aynı, biraz Türkler aytalar, nakarat bizde bar. Biz çalğan varianttan nakarat, o nakarat farqlı. Lâkin bu yır cıyıntıqlarda bar. Misal olaraq, İlyas ağanıñ cıyıntığında bar, Fevzi Aliyevniñ cıyıntığında bar. Kene de qırımtatar halq yırı ola. Qırımtatar, qırımtatar, ebet, öyle köstere. Lâkin anda da farqlı variantları, farqlı variantları bar. Ve, sayı dostlar, aynı bu yır ile biz bugünki yayınımıznı yekünlecekmiz. Bu, 2015 senesinde efirge çıqqan ilk Yırla sazım programması edi. Men daa bir kere hatırlatmaq isteyim, siz endi özüñiz de körgendirsiñiz, studiyamıznıñ şekili, onıñ işte donatılması biraz deñişti. Endi yañı bir müitte Yırla sazım programması ileride efirge çıqacaq ve ümüt etemiz, aynı yañı iştirakçiler, yañı icracılar, yañı ustalar bizim studiyamızda bulunırlar. Endi bir aftadan soñra siz acayip bir ansambl ile tanış olursız, daa doğrusı o nevbetteki kere bizim çıqışımızda iştirak etecek, şimdilik aytmayım, sürpriz olsun sizler içün. Yayınımıznıñ soñunda ise eñ eyi tileklernen sağlıqlaşamız sizlernen. Soñunda Aman-aman Bağdatlı yırını sizge diñlemege teklif etemiz. Kim bile, işte, keler öyle zaman, bizler de çeşit dünyalarda diger insanlar kibi keyf sürip, bizim çalğı, milliy çalğı aletlerimizni qolumızda alıp, büyükten-büyük kontsert ve diger tedbirlerni keçirerik. Daima biz ile oluñız, biz sizlernen sağlıqlaşamız, lâkin Yırla sazım programmasında soñki yır. Bağdat'a.